Nang o sachiri, elo chingki mepik anpai. Koson kachingki me ma, mo ke kasuhar lungler lama nangpai do nangkalemdet pu ke chokche hu. Bapai lan eji boho, apinso ningka an kasarip le. Ning ketok apinso chiri elo tereng kadang ta. Ha Teron henong ni nangthan. Chiri dunde ho nangta ba nangthan tap le. Kethan tap akam kali ho pai, non along ke chiri dun me kanangji. Non along sarmar atum ke resomar kacheplang ya do o. Lasi mo ke sarmar aphan chingki rong rana ho. Lang pameka, lang pameka si chingki dun nangji. Ahok le pai, nang nangthan ta chiri dun meka pu. Nang le ning dok puson te hala nangtipu bhone dokok kachok le he. He pai, non akai ke ini sepo bang kachidok kai kali do. Nangtum aphan ta don kimi nangri pipo ne. Nangning hang aling la pai, seta pinso chingki mesen nangji neke. Athe mo neke sarpi ko nang lana thek nangji mati. Nangpo nang-ik le kedo ta kalilo, nang le dunji lo te ne no vet pu hem ke. Lasi pai rengka resomar chiri dun meka tu mo nephan nang lana thek nangji ho. Pina hang kachiri dun ba korte do nangpo, nangtum hani ka dak long ke kedo nangpo. Na korte do ason si chiri dun ma pai. Hello, Kojeme, konatsi dolo? Jo ne class dam bom di Kojeme, nang ke konte nasi dolo? Hem si dolo, neke nangphan nangchingtung si phone nangchokol ko. Lason pu he? Ha? Itum ta chetong si nang boho, kachingki ajir ding utang det le, nangphan nangtheklong itum ong, ko neke. Ne ta nangphan nangchetong nangtum nati Kojeme, seta tuition dokok titilo. Nang ke kaita lapu lapu arve, lapu arve pupu, non Sunday chetong si nang he. Chenang ta non Sunday ke free lo, chetong nang de. Chobai ri ko. Chobai bilo ti non Sunday ke vangvek pu. Seta konat lo chetong bo ke ho. Dak Taralangso agerong ma chok bo. Chok, seta ne arje langno ode neke, mo ke langno ong pu nangpuri ho. Ba ne ta langno lang he. Neke kelang ne kelangno lang le, nephan nangchinghon thak lo te la na cholo neke. Promise pu than te. Promise lo ti jo, neke nangphan langno ong pu nangpu pelo. Nang ma pu cholo. Ne ta nangchok si cholo, nang le ahok pet pulote. Promise lo jo, pi ase me ma. Kalang ma, te non Sunday chetong vek nang de ko. Chetong nang, jokon ne class kele lo, mon chingki nang de, bye bye. Non Sunday chetong long chit pu. Seta ne kai long resomar chetong pipin lang, koson jara lo chetong po. Jara Sunday chetong lo nang lang pu. Nang le lo ma? Nang le lo jo. Nang ke mo pen lo ma ante nang ke le? Mo pen hai hai lo. Kalang ha ko, ne hotel an dam rong ko, ma nang le der chalo. Alam bang ke hem bang nang chichi ma ingchir lo, bosan mo pen nang le er puni ta. Chok ti thang the. Da ho pu malam lagi dam rong ni ho. Da. Neke Taralangso ke vangve pinang ko de, nang nang epon aling lo neke. Chok lo ti, ne lo nang dun ne nang japon pu. Ladak ta chok lo bo. Chok lo, neke harjak la bo nang nang jidin ah. Sangsi na. Ini ne nang ta sangsi nang ho. Jo la biscuit chorong oi, aya ta nang hon oi dalo. Isi ba nang lang ma, aya ta nang hon nang ne ho. Ne nang chang ne he pile. Kali lo tu nang pulo. Chinam ta nang ta hem ke bang ko nang he. Ne hem he. Ne lo, ne po lo, ne pai lo, ne ik lo, ne tipi lo, anparke ne bongso lo. Kadokave bang therok. Te po hai tum he kong er avelang pu he. Aho, avelang, latum hani si nephan ke nang porhi lo. Mo ne nang lo nang dunji lo te nang ik tu nephan nang ingchek ra ji bo ko. Ingchek chelo, an an kachingki mering ti le ne ik tum ke. Kalang ha ko, us ne ning arong, ong ne ke. Nang ta nang chinghon le rang ni dek ko nephan ke. Oh, nang le nang dunji lo te ne ta nang chinghon pik chima ple nangphan ke. Lapen ne nahok hok kedam hoto nangphan ong ma pu ke tik tak ne ke nahok dam dek ko. Ba ne ning kangsam he. Mo ne men kevang ta nangphan si nang do si ko ne ke. Aning kangsam lo ke yo dam nang bo. The, dam pute dam ma. Ante nang nongve nang la he sangpo. Ma ante damdeji ma. Nongve ke dak yur porum si sangkok po. Hem ke pina pada aphrang lo dampo. Sangkok no nongve kangting pule jo. Pina pada aphrang le hem dam mo. Malom ke ajo ke dam da phere meme ho. A few moments later. O pai, nang o sachiri, elo chingki mepik anpai. Koson kachingki me ma, mo ke kasuhar lungler lama nangpai do nangkalemdet pu ke chokche ho. Ba pai lan eji boho, apinso ningka an kasarip le. Pu thekthedetlo rengka, asap pare ro jat pulote. Mo ke ha nang ong bulung hem ason, ajo adap kasu pangjar pute chokchedetji ho. Chinidetlo pai lan abang ke. Sita ne ke laphan si dopo pai. Sita Christian ma pima, Christian pulote nangpado longle ne ke. Ba pai Christian ta monit lo bo. Monit ke monit lo. Sita itum ke ha nangphu akai hapta se chor si dunler ke ma. Lasi Christian aphan le dorong pulote itum aphong jutkok po pulo. Lasi Christian aphan ke dori pu nangkethanlo. Apotlo pai, itum arnam pen Christian arnam chi-un-e ma? Chi-un-e te mati, arnam prekjam le. Chinam ta nangkachingki abang ta Christian ma pima dei. Chinine pai, chorju dei. Arju ra thanoi, Christian pulote ne pai ke nangchedon un-e pu ra thanoi. Ba pai, kachinghon along ke Hindu Christian avelo bo. Kachinghon along ke avelo, sita mo kam jam ose siksak dapo pulo. Nang arju ra noi, hala phone kori ra arju phinoi.